vođe da nas usmeri do kraja naše zrave Nisko vodu okupate mora kući I zemlju suice banki srpski narod će da studi Ne ostajemo dugi što se vrati će se kući Ako želiš bolje vreme radikale zaokruži Ljudi ovde pate ono što pravlja nam zemlja Do toni žive sjajno sam se narod živi bedno Ista mi se srpi ne daj kožu da si vjeru Zloga bit će korak vragu onda kad nam ti to Progres, to...